Halo kawan-kawan, berjumpa lagi bersama Planters Kebun Sawit. Pada siang ini kita kedatangan alat Auger 58 Bortana Pro Quick. Ini cc nya 58 cc dengan 8000 R per menit, kekuatan mesinnya dan kecepatan idle-nya sekitar 2800 sampai 3200 R per menit. Ini kelengkapannya: headset, air muff, ini ada alat helm pelindung, ini ada sarung tangan, ini takaran minyak terhadap oli 2T, ada kelengkapan untuk kunci, dan ini adalah panduan penggunaan alat. Dan ini mesinnya. Nah, ini mesinnya 58 cc, dan ini pakai ini tadi helmnya. Ini menggunakan ini tempat mengisi minyak gemuknya menggunakan alat pispot. Dia Auger 58 cc, terlihat lebih kokoh. Di sini gas, ini gasnya. Ini untuk mematikan, ada proteksinya. Ini alat bornya, ini bornya cukup besar, mata bornya ini nanti kita modifikasi supaya nanti gampang untuk masuk ke tanah. Oke, masuk. Coba masukkan. Ini harus agak sempit karena masih baru itu dia ya. Harus pas. Terus ini dimasuk. Ini setelah dimasukkan, dikunci dengan klip supaya tidak lepas. Nah, setelah itu dicek oli, bukan oli, ini diisi minyak gemuk kemarin supaya ini penuh. Biar gua apa? Ini diisi dulu dia sampai ini penuh sama minyak gemuk, supaya ketika mesin berputar tidak panas tidak berlebih. Udah penuh, udah. Sebelah ini mencek gitu aja, dia nggak derat kayak mentarik tadi. Setelah selesai diisi di pispot dengan minyak gemuk, alat kemudian diisi minyak. Ini takaran minyaknya, jadi kita mengisi minyak sesuai dengan pedoman yang sudah ada tertulis di sini. Sangat membantu. Nah, coba
Ini setelah dicampur oli 2T ya, 500. Bensin atau pertalite, dah masukkan. Nah, kita coba dulu setelah selesai diisi. Dan mesin siap dicoba. Dalam mencoba ini harus menggunakan APD. Coba dihidupkan. Engkol lah, pegang lu kayak nyari. Kalau kau pegang, nah biar bisa diengkol. Banjir ya. Tenaganya cukup kuat. Oh, ininya terus dibalikkan kan? Iya, dia otomatis itu. Langsamnya. Ketinggian ya. Wah, ini lubangnya besar. Memang tenaganya cukup jos. Ya, memang.